mo tia sa bai phulke mo ko sing tong na bla ro hi maya master di si ai si sung mo lai na pro yang ti lai phi ta mo wa li pu si pu su tu sa lai mang si mo utu la se abu mo mo ti chu nam na go train box sa khain am mo ko na phogoi kharboi phogoi ri ri ta ani ko ri ya engineer tini puro behla bongshram kami mo kami tabu kan uklogan muyang kami nam seni lukuro busa jak tongo tabu je lama baijak thanaye wati phei boni je lama tongmani pura baisugui thangka yang bongni prai amdo haino 20-25 family tongo sero pungai ke no school la sipor nai tongo je mo lama no dati khlaina bagai ang thasingo especially video be kok salai kya ang ga mo lama ti ang demo bo thangnai demo thang kok sanai engke abono koekdin video be mon kok saka ba ponje no hidi mon kok saka koekdin je la sunani mandrop khanan bagai video kosika je khlai ron nai abon pore engke permanently ekdom bong mo lama te baya jat tam khlaile man sungabo engineer ba suklai video office thangoi SDM thangoi nai tamo ekdom permanent solution tong bon mo lamani sungabo khlainai tabuk apatot koekdin choli drop kamchenge jini sigang bo cholinan bagai bong lamano sung ব্যবস্থা khlai di tongo belai to kharimo sijang karon ke mo lama wati ba kai pura tui gon ko hageng tongo lasimia borok si kulungnai mon ha অবস্থা te mon ke phai tongo ge kha ko kon ko kri ang sakabo no ato thasingo kok saka ge tabu khana ba sonen bisingo apatot laisui choliman drop ama hake ব্যবস্থা khlai dinai abon pore hangkai permanently solution tam khlaiman abo khlai dinai bongno su kaham kai ge bongno abon sakang kun tawana di ang to tongo karon jespuro ang budbaso ang chini ane amsani jotto lukuroni suk dukho lamang thun tiyung thun karen thun jotto kisu naina hinai ko sijak oko simani yak kogriman tuino tini bongni amse phai basa phekya bong laman phaina phekya laman bisingti mono sakang je sekapono khlai dinai kintu 1-2 din jorale nangnai